Ora e angel ng abay shelu bek, e guardador ng abisa otro, bang Bethlehem anto, panos mira lo que apasa, lo que Señor anuncia na nos. Nang abay lihe i ahanya Maria José e Eyu. Eyu tabata drumi, bem pesebre. Parte semana 2 com Jesus. Nossa participação com Sirach 24, versículo 5 até 7, Ges 2, Ges 3 e também Ges 5. Miso a recorrer cielo completo, riba ola nang dilamang e tur caminha na mundo e cerca tur pueblo mi apurba forma mi biba, cerca nan tur mi a busca lugar de viva permanente. Pero taden quem sugerência mi mester abai viva? Mei de pueblo glorioso mi atira raiz, propriedade Senhor tabata mi herência, mi acresce bailaira maneira paliceder den Libanon, maneira cepres riba serunang de Hermon, maneira cané e bálsamo mi tabata plama rolô dispecerei. Plama rolo dushi, maneira emira de mais fini, maneira resina, clavo e zeta de mira, maneira núbia de ciência, denten sagrado.